Phasal wo Damsora Kochusora Bru Socio Culture Organization ni luaisi jakma bai Damsora Pochim Rahumsora SB School wo khlaijakha 13 Merit cum Education Awareness Program 2026. BSKO ayuk lautho. Salpaha bachana. Salpaha Asole panda wo manjakha Socio Cultural Organization ni GS Lal Bahadur Reang, Vice President IS Robindro Reang, AGS Chandra Manik Reang, Central Women Secretary Lily Reang, Damsora Kochusora Region President Kunboram Reang no khoboi kubun adong rao. Chini BSKO Central Committee ni chini brom nang Vice President, chini takhu Robindro Reang, hingkhe chini AGS, Assistant General Secretary chini Chandra Manik Reang, hingkhe chini broi thor ni Secretary chini Lily Reang, hingkhe Central Committee le chung khrouhbroi no ong ha apatoto. Hingkhe tre khe to chini ro region ni, jang pasapasi chini region, hingkhe abo region khui ye pho chung no tre nangkhruh pai pha BSM ni Dharmanagar region ni President, jang Lungkai region ni YBA ni President, hingkhe mo President, brao joto khe khe bono chung naimo, chung aro central babe chung ma tong khe khemaimo, tini chung ro zaga phai ye, tini je bo chung thangha mari khe nuh ha ma tong ha, bari khakchang ye ma tong ha, bo thangha mari khe nuhmo. Bo hing khe chung asi pal loge saing tong ye chung BSKO rao le, YBA no pho saing ou, BSM no pho saing ou, tre songothon tongnai joto songothon no saing ou, kma hing khe chini BSKO chung mother organization hingmai ou chung joto. Kanchanpur ni simi Sanju Reang ni kokthum chini khorang.